Kei bang ngaingai le nuamsa mahmah hi. Tuni pen nungkal in ah, ei sponsor pan thu nong gen dia cih ciangin ah, nial ngam lo kai ve. Le gen nuam. Ai hang i bang hong a thugen ding pen kei kifit kisa lo. Khat veivei neh no thei kai ciang i bang hong thugen pen nuamsa lo kai ve. Ina, bangbang ahi zongin ah tuni in ah hunpha ka ngah pen nakpi tak lungdam ing. Nute ni in ah a gual lel den pen kuate hiam cih leh pate. Pate le pasalte ve. Ina, ai hang amau hun zong om ding ci ni maw. Nute ni ciang nute hotna vive. Nute manphatna vive kigen. Ina, a pasalte zong nawm khin pah ding hi tuan kei, na lungkia nai kei un ci thum na masa ing. Tuni i laihawm Zophua pa sungah zong honpi khat nute i tavuan le nute sep ding honpi khat kigelh khin hi. Ina tuni in ah ken zong hun tam bel la kei ni, ina nute itna mah tawmcik kong gen nuam hi. Nu cih kammal sungah pen nga khempeuh kicing hi. Hi takah Bishop Thompson a kici mipa in ah bang hiam cih leh nu cih pen i lungsim tawngah nuamna lianpi hong neisak hi. Hi zen ei maw, nuamna lianpi hong neisak. Tua pen nu hi. Ina tua ciangin ah nu manphatna pen la phuaksiam dan bang ci hiam cih leh nu aw nong itna bang tawh ka teh thei diam ci-in ah, la phuakte in ah tampi tak na phuak uh hi. Inn sungah pen nu pen inn sungah a om ciang nu lo in ah piang thei lo hi mai. A beisa hun ah ka siate khan bang ci hiam cih leh innkuan sungah i zite hong om kei leh i omdan nop lo in ah hi heng hang ci ve. Wan bang hi hang lua ci-in ah gen hi. Tua ciang nu pen innkuan sungah dingin ah missionary hoih mahmah sia khat hi. Inn ah zong taten pen ka pa e cih sang, ka nu koi ah om hiam, ka nu e cih pen kidong mun zaw na hi. Tua ciang ah Timothy Dwight a kici mipa in ah bang gen hiam cih leh ka lawhcinna pen nu hoih ka neih man hi ci hi. Tua khit ciangin ah Napoleon, George Washington le Duke of England i cih mite zong pen, hih mipate zong pen a neu lai in ah a nute, a pate in sihsan in ah a nute in ah hong pattah toh mite na hi uh a. Tua ciang John Randolph a kici mipa in bang gen hiam cih leh ka neu lai in ka nu in ka khut hong len in a kiangah hong khukdinsak in, vantung a om kote Pa aw hong cihpih pen thei lai hi kei leh Pasian om hi cih pen um lo ding hi. Tua pen nute i pattah zia, na tawh, amau i nute hoih ziate hong pulak na hi hi. Ina, nu tawh kisai in ah hi takah, nute ni tawh kisai in ah a tamzaw pen hih May kha nipi masa sungah kizang in ah, hih nute ni pen 1905 kum May kha ni 9 ni in ah, hih in ah Ernest Jarvis a kici numei i, hih numei nu i a nu in ah hong nusiat tak ciangin ah, aman a nu i nuam khawng mahmah i ciang a nu in ah kum 20 bang Sunday school siamah a sepna ci-in Methodist pawlpi te kiang ngen in ah 1908 kum in ah nute phawkna kikhopna khat hong pankhia hi. Nute ni ci-in ah hong kipankhia hi. Ina 1914 kum May kha ni 8 ni tak ciangin ah US President Woodrow Wilson in ah May kha nipi masa ni pen nute ni ci-in ah hong pulak ciang a kipan in ah nute ni a kizang hi a, tuni dong kizang to suak hi ci-in ah, a thu masa i gen nuam hi. Tua khit ciangin ah hi takah kumpi masa lian 3 neu 16 pan 27 sung i et tak ciangin ah nupi nih tangthu na om hi. Tua nupi nihte pen bang ci hiam cih leh ta kituh hi zen ei ve. Ta kituh in ah lum khawm in ah khat in ah pen lup siam lo hiam a ta delh bek hiam a ta si. Tua ciangin kumpipa Solomon kiangah hong pai in ah ta kituh hi maw, i ciah kumpipa Solomon bang ci hiam cih leh, ke, no hih naupang khat kituh deuh leh hih naupang pen a laizang pan bantan nih a lang tawh hawm ding na thukim hiam ci lian. Tua ciangin a nu taktakin bel thukim zo lo. Ahi hangin ah ta deih sim pen bang ci, ai, tua kingai hi mawk ei ve, kingai. Ina nute itna thupi zia, nu taktak ama si le nai tawh a hong pusuak khia, a hong suak khia nu in bang ci, A ta it lua ahih ciang, a phamawh kei, that kei, amah pia zaw tham ing, ci-in ah thu a gen tak ciang a Solomon in ah, aw, a man taktak nu nang hi zaw teh, ci-in ah thei hi. Nute itna tua bang hi sem hi. Nute itna, nute tate tawh bangzah takin a hong it hiam cih tua bang in ah kilak na hi hi. Tua khit ciangin ah hih India te, India lam a sangkahte tel mahmah ni in ah, amau dowry ci-in ah, mo man i ci dia, tua pen tam lua mahmah ahih ciang a, pawlkhatte pen tanu a neih uh leh a eksim tawh, a pai tawh, mah tawh lui a kheziau tawh zong om thei tuak bilbel hi. Tua hi na hi tak a, Pooja Chopra ci-in ah hih numeinu pen a pian zawh ni 10 a phak ciangin ah a pa'n thah sawm hi ci. Ni 10 bek a phak a pa'n thah sawm. A thah sawm tak ciang a, a nu'n a tanu it mahmah ahih ciang bang ci, a tanu lasim, taipih, mun khat a sel, tua bangin ah a nu'n pan tahto in ah khankhiatpih in ah, amah itna le lainatna tawh hih tanu hong kepkep tuk tak ciangin ah, 2009 kum, mah tawh, tun kum 5 kum 6 khawng hi ta hi. 2009 kum tak ciangin ah Miss India title hong ngah hi ci, tua numeinu in ah. Hih India gam sungah numei mel hoih pen i ci a, tua kidemna a khatna hong ngah hi ci. A zenzen a nute it kei hen la, a pa'n a thah sawm pen bang lel le zong hih bang hong piang lo ding hi. Nute itna bangzah lian hiam ci hong phawksak hi. Nute itna le a gimpihna hangin ah hih bangin ah hih numeinu'n minphatna hong ngah na hi hi. Tua hi in ah, nute in ah bangzah takin ah a nau hong haih a kipan bangzah takin a tate gimpih hiam cih pen sutsut le tampi tak om lai ding hi. Tuate sung pan in hi tak a khat ka gen nop khat om lai in ah, Akbar cih, Akbar the Great a cih tuate hun lai in ah mipil mahmah khat, Birbal in nute itna pen a phawk loh dan hih bangin hong gelh hi ci. Nupa khat om hi ci, ta khat nei a sawt lo in ah a pasal hong si. Tua nu'n a tapa kisapna khempeuh sun le zan in manlah den in ah a sepsak den hi. A tapa hong gol ciang zi hong nei in ah hih Akbar a cih amau kumpite inn ci ding hiam, tua takah hong om in ah, tua ciang a ni khat ni ciangin a nu'n ah a tapa kiang bang ci, ka ta aw, nong it taktak le hong ciah in, ka kiangah hong giak in, ci ngeungau sia ne ve. Amau kumpite inn a om a tapa kiangah tua dan gen. A nu omna a mun dang a gamla khat in a tapa zong a tua bang hi ta ken ci-in ah a tapa hong pai in ah, hong pai tak ciang, nu aw, bang kisam na hiam? Bang hong hihsak ding ka hiam? Bang hong pia ding ka hiam? Ci-in ah a dot ciangin a nu'n, a bangmah kisam keng, mah tawh, bangmah kisam keng, tuzan hong giak in, tuzan giak khawm ni. A tapa in bang ci, a nu aw, na kisam hong gen in, ci-in ah, bangmah kisam keng, tuzan hong giak in, a cih ciangin ah a tapa zong ut lopi, lungkap pipi, mah tawh, lunghiang pipi a nu tawh hong giak khawm hi ci. Ena hong giak khop tak ciang a thu a tomin gen to le, a nu tawh hong khop tak ciang a, a nu i omna pen khuata khat ahih ciang a tua ta mah giak in ah, cikmah hun lum ngei lo, tua ta lum ci mai ni. Ahi hang ihmu thei bilbel, bang hang hiam cih leh a nu kiang a zuatna lampi hamsa in ah, lamto lam sung a paina teng gim ahih ciang a, a nu kiang tun ciang ihmu thei, ihmu nuam tak, ihmu lian lai tak a nu'n phawk. Ka ta aw, bawi, tho in, ka dangtak hi, tui suah in. Amah zong pau in ah, pai in ah a nu tui suah hi ci. Tui suah, tua khit ciangin ah, tui suah khit ciang a tapa lum suk leuleu. Nai 1 khawng sat, a nu'n tho leuleu. Bawi, ka dangtak, ci leuleu. Tua ciang a tapa zong thuk in ah, a nu tui suah leuleu. Tua khit ciangin ah lum kik. Tawm khat khit tak ciangin ah a nu'n ci leuleu. Bawi, tho, ka dangtak, tui suah in, ci leuleu. Tua ciang a thum veina, tua bangin ah tui suah tak ciangin a nu'n zong a dawn tak ciangin ah, a lupna tungah tua a tui buasak hi ci sese ve. A tui buasak ahih ciang a tapa, a la sa zizen nu, a bang ci ni a, tui nong lo le buasak ci-in ah va tai kha dan. A tai kha tak ciang a nu'n bang ci, in ah, a nu pen a lungnuam lo ahih ciangin ah, hih takah bang na gen hiam cih leh, bawi, na ngek lai in ah phalbi khuavot zan mial ah lupna zun na tha a, puan dang nei lo ka hih manin zun kawn ah kei ka lum ci hi. A nu pen zun kawn a lum in ah, a tapa pen a hulna lumsak. Bang hang hiam cih leh mah nau tudap cih khong pen nih bang thum bang kinei khol lo ahih ciangin, tua teng tawh zingsang ka khang lo zel in ah, zun zong pen khat vei na that kei in ah, nih vei thum vei bang na that that lel ci-in ah, tua bang a gen tak ciangin ah, hih mipa in, aw, nute itna tua bang hi zen maw ci-in ah hong phawk thak na hi hi. Tua khit ciangin ah a dang khat leuleu, Lai Siangtho sungah bel i theih ding tampi tak om a, hih sungah manager interview thu cih thulu khat ka muh tak ciangin ah, tha ngah mahmah hi. Tua tawmcik hong hawmsawn lai ding hi. Company lian mahmah khat ah pen manager ding kisam, mah tawh, manager ding kisam ahih ciangin tua dingin ah, hih takah lai a siam mahmah tangval no khat a va pai in ah va interview hi. Manager pan ah tua a manager a interview hong view pa kiangah, tua tangval pa kiangah thu dong in, nambat khatna bang dong hiam cih leh, hih bangin lai na siam nadingin ah scholarship, scholarship cih pen sangkah nadingin ah hupna sum, mah tawh, scholarship na ngah ngei hiam ci-in ah a dot tak ciang tua tangval pan ah ngah ngei keng ci. Dotna nihna pai leuleu, lai na sim nadingin na pan hong gimpih ngei hiam? Tua ciang tua dan a dot tak ciangin ah hong gimpih ngei kei, kum khat ka pha keng, ka pan hong nusia keng ci leuleu. Tua khit ciang dotna thumna pai leuleu bang hiam cih leh, tua leh sang na kah nading, lai na sim nading na kisap teng kuan hong sik hiam ci leuleu. Aman bang ci hiam cih leh, ka nun hong piak hi, a kisam bang ka nun hong sik hi ci. Dotna lina kahto leuleu. Dotna lina, na nu in sum koici ngah hiam ci-in ah a dot tak ciangin ah hih tangval no pan bang ci, ka nun puan sawm in ah a sum ngah teng tawh sang kahsak hi, a kul khempeuh, kisam khempeuh hong leisak hi ci. Tua khit ciangin ah hih deihra pan tangval no pa a khut en hi ci sese ve. A khut et tak ciang a khut pen na no suah na zo mikmek a ciang dotna khat dot beh lai. Tua leh na nu a puan sawp ciang na huh ngei hiam ci. Ka huh ngei kei hi, bang hang hiam cih leh ka nun hong it lua in ah, lai ka siam ding hong deih lua ahih manin ah bangmah hong semsak lo hi. Tua bang a dawn khit tak ciang tua leh director pan bang ci, tua leh va ciah phot inla, na nu khut va sawpsak in. Tua ciang hih tangval pa dong ciah, inn a ciah ciang a, a nu tawh kimu in ah, nu aw, na khut kong sawpsak ding hi ci-in a gen ciang a nu zong lamdang sa, ahih hang a khut phal maw, a khut phalsak, a lawnsak, a khut a lawnsak leh bang ci hiam cih leh, a nu khut pen ham lua kisa maw tawh, na guai kei ciah tua a nu khut teng a muhna in ah a khitui luang ziahziah hi ci. Bang hang hiam cih leh a nu a itna, a gimpihna, a nu khut liam mapawnte in a lungtang hong sukha hi ci zen ve. In bang hang hiam cih, a theih loh kal in ah a nu khut na guai gawp ta hi ci. Tua ciang amah zong pen hih bangin ah a nu i a khut khawng a la, a liamna te a muh ciangin ah om thei lo in ah paikhia in ah a khitui nung kei in ah a nu i puan sawp zawh nai lo teng sawpsak. Sawpsak in ah tua khit ciang a, den a director pa tawh interview a pia pa tawh kimu kik in ah pai kik in ah hong pai tak ciangin ah director pan bang ci hiam cih leh, na nu tung panin ah bang muh thakna nei na hiam ci leuleu, dotna khat dong leuleu. Ka nu khut ka sil zawh a kipan a puan sawp zawh loh teng ka sawpsak hi. A hong itna le a hong gimpihna hangin ah kei hi tan a tung ka hih lam a thakin ah ka phawk hi. Ka nu tua zahtan hong it, hong itna sepna tawh na pang lo hi leh kei tuni-in ah na mai-ah kong ding thei kei ding hi. Hih bang nu ka neih pen hampha lua ing ci-in ah director pa kiang gen tak ciangin ah hih director pa zong nang bang mihing mite manphatna a thei, sum bek tawh buai lo a lawhcin nadingin ah midangte in bangzah takin ah hong gimpih uh hiam cih a theisiam manager a zong ka hi hi ci-in ah tua bangin ah amah pen nasem dingin ah hong kilan ahi hi. Nute in hong gimpih dan, nute in hong deihsak dan, hih tangthute in hong gen hi. Ka tawpna penpen dingin ah, nai sa tek ta ciang, ka tawpna penpen dingin ah, tu tunga nute ni a dingin ah, A Touching Story of the Mother's Love a cih hih mai khat, nute itna mah hi zel e. Tua khat hong simsuk ning in ah, tua tawh nute hial bawl ding hi hang. Ka nu in ah mit langkhat bek nei hi ci. Ka nu ka hua hi. Amah in kei hong maizumsak mahmah hi. Ka nu in zi sung kiu neu khat ah sai neu khat nei-in gamlak a pakte khawmin zuakin ka zat ding sum hong zonsak hi. Amah pen tua bangin kei a dingin ah ka mai hong zumsak mahmah hi. Ka phawk vet thu khat ah, ni khat ka sang uh ah ka nu hong hawh in ah ka maizum mahmah hi. Bang hangin hih bangin ka nu in hong maizumsak hiam? Ken zong ka nu huatna mit tawh en in sangkham sung pan maizum luan ka tai hia hi. A zing ciang ka lawmte, na nu in mit khat nei mate, ci-in ah hong simmawh ho lai uh hi. Ka lungsim sungah ka nu pen hih leitung pan mang leh ka ut a, ka nu kiangah, "Nu aw, bang hangin mit langkhat bek nei na hi hiam? Nang mi nuihsan leltak sangin bang hangin si vet mai lo na hiam?" ka ci a, kam khat zong hong dawng kik kei hi. Ka lungsim bel a nop lian lo hang ka gen ding, nidangin ka sit den gen khin ka hih manin ka lung a kim hi. Ka nu in bangmah hong dawng lo le hong thuk lo ahih manin ka nu lungsim a na sak dingin zong ka ki-um kei hi. Tua zan ka khanlawh ciang an nguan buk lamah tui dawn dingin ka pai leh ka nu pen kei hong phawn ding lau in, kei hong phawn ding lau kawmin aw kidawm takin na kap hi. Tawmvei sung ka en a, ka paisan ziau hi. Ka nu tua banga kam hoih lo tawh ka ho khak manin ka lungsim bel a nuam lian kei hi. Ahi hangin ka nu mit langkhat bek a neih pen ka hu mahmah hi. Tua ahih manin ka gol ciangin mi minthang ka suak nuam hi. Bang hang hiam cih leh ka nu le gentheihna ka mudah ngiat hi. Hahkat takin lai ka sim hi. Ka nu nusia in Seoul, Seoul a cih pen khuapi maw, Seoul ah lai sim dingin ah ka pai a, mi muan khat ka suak hi, mi muanhuai khat ka suak hi. Tua ciangin zi ka nei hi. Inn hoih mahmah ka lei a, ka tate zong ka nei hi. Tu-in ahih leh mi minthang khat ka suak ta hi. Hih bang dinmun a ka om ka lungdam hi. Bang hang hiam cih leh hih banga ka om ciang ka nu ka phawk kei hi. Hih banga ka lungnuam taka ka om pen mi khat ka lamet het loh khat kimu dingin hong pai a, kua hi mawk? Ka muhnop het loh ka nu na hi mawk. Mittang khat bek na nei lailai, kei a dingin bel vanpi a cim bang hi. Ka tanu neute zong ka nu mit langkhat bek nei a muh ciangin lau in kap gawp lai hi. Kei zong kitheihmawh bawlin, kua na hiam? Hong thei ngei kei si, ka cih khit ciangin, hih bangin ka tanu lausak dingin bang hong hih na hi hiam? Hih mun panin a manlangin paikhia in, ci-in ka sawl leh ka nu in, aw, khial ing ei, inn leihsa khial hi kha ning, hong maisak un, ci-in manlang takin a paikhia hi. Kampha mahmah sin ka nu in hong thei lo ahih manin ka lung a dam mahmah hi. Ka nuntak lai ding hunte ah hih tawh kipelh suakta ding ci-in ka lungnuam hau kei hi. Khatvei ka neu lai-a ka sangkahna, kahkhawm teng kimuhkhopna reunion program dingah sapna ka ngah a, ka nu zong dam lai hiam cih ka nopna nei ka hih manin ka zi kiangah ka nasepna tawh kisai khualzin ding kisam ci-in ah ka khem hi. Ka sang lui-ah reunion party ka man khit ciangin ka inn lui lamah ka pai hi. Lampi ah ka nu leivot lakah a tuk ka mu hi. Ahi hangin ka khitui malkhat beek a tak kei hi. A khut sungah laidang no khat hum cipin tua lai sungah a nuai-a bangin kei a dingin lai a at hi. Ka ta aw, tu-in ahih leh ka nuntak sung zong saukhopsa in ka lungkim ta hi. Tua ahih manin na omna Seoul ah hong pai nawn lo ding hi. Ahi hangin ka ta aw, khatvei bek no kiangah hong zin in hong mu nuam lua ing. Khatvei bekbek reunion party hong pai cih ka zak ciangin ka lungdam mahmah hi. Ahi hangin sangah na naupan lai-a kong pai bangin hong pai kik lo dingin ka lungsim ka khentat khin zo hi. Bang hang hiam cih leh nang a dingin kei pen maw, mit langkhat bek nei a zahpihhuai nu hi maw, kiveng maw? Ka ta aw, na neu lai mahmah, na neu mahmah lai-in nang pen accident tuakin na mit langkhat kisia hi. Na nu ka hihna tawh kong it luat manin hih bangin mit langkhat tawh na khankhiat ding hong phal lo ka hih manin ka mit langkhat kong pia hi. Tu-in ahih leh ka tapa in ka mit langkhat, ka mit zangin leitung lametna thak tawh mu thei ta na hih manin ka lungdam lua hi. Ka ta aw, ka tungah na gamtatna khempeuh hangin khasia lo hi. Ka tunga lungkim lohna le na heh simin kei le kei kingaihsunin ka tapa in hong it luat man ahi ve ci-in ah ka kihehnem hi. Ka ta aw, na neu lai mahmah lai-a, na neu mahmah lai-a ka gei-a lungkim taka na tat lai teng ngai lua ing. Hong phawk ing ka ta aw, nang pen kei a dingin nuntakna le ka bangkim na hi. Ka ngaihsutna teng hong kikhelin ka khitui hong luang datdat hi. Aw ka nu, ka nu, nang nong itna lian mah si maw ci-in ah ka nu hong itna ka phawk pan hi ci. Hih pen tu tunga lungsim hong sukha penpen nute i itna ci-in ah nute ni a dingin ah hong kigelhkhia tangthu mahmah khat hi-in ah, ya laibu sungah zong kigelh in ah, hih Facebook te zong Sia Daniel Mung in ah hong letkhiatsak in ah hong khahkhia hi. Tuni-in ah hih tangthute i simna tungtawn i nuntaknate ah, aw, nute itnate phawk thak a, nute a dingin ah bangci diam i nute i hih zo kei zong lungdam koh ding mah tawh, in ah tuate mangngilh het loh ding thupi hi. Malaysia bangah i om tak ciangin ah, i om lai ciang nute hopih tangtang ding mah tawh, nute hopih tangtang ding, nu aw hong ngai hong it ing ci-in ah hopih zel ding hi hang. Tuate tungtawn in ah leitung thupha a kipan vantung thupha a kingah thei hi ci. Tuni-in ah a tom lo tuate